Ikigo kijejwe kugenzura ubuziranenge BBN kirashimira amashirahamwe abaha amakuru ariko kikabasaba gushira imbere inyungu rusangi hamwe no kutinjirira mu kazi ikigo BBN nkuko bivugwa na Severus Ndayigwanya arongoye ico kigo. Aha turahanzwe sinoreka kubibabwira societe zikora ferabeto ahi Burundi ni zibiri, hariho Iron and Steel hakabaho na Fabri Metal. Fabri Metal baradufasha cyane, baradufasha kuko ibi bintu byinshi tumenya yuko bidakwije ivyangombwa nibo babitubwira, kandi babitubwiye turabishima, ariko babitubwira kubera iki? Kubera babishira muri sanse ya concurrence déloyale. Dufatire bari abantu bariko barazana ibintu bidakwije, twe turiko turakora ibikwije turahomba. Uravyumva kagatima akabantu badandaza bibona bonyene batabona intérêt général. Ikintu kitubabaza ivyo turabikunda, kitubabaza nikihe? Nuko bagomba gukora akazi kiwacu navyo bidakunda. Niyo kwibaza ko n'amashirahamwe yani wacu mu Burundi akora ivyuma ko nayo tuhava yikikamukiza mu gukora ivyuma bidakwije ibisabwa n'amategeko. Severus Ndayikengera avuga ko ayo mashirahamwe yakurikiranira hafi. Iron and Steel na Fabri Metal ntibashobora kugira ngo bace bakora nabi ngo nukubera izo zindi ziriko zirinjira, kuko baba bagize nabi turabakontrola kira musi kugira ngo twemeze ibintu vy'iwabo, kandi ndibaza yuko batobirengako kugira ngo bakore ibintu bimeze nabi. Ivyo bikaba vyavuzwe mu gihe ikigo BBN cari cahagaritse amaferabeto adakwije ibisabwa n'amategeko, ariko mu nyuma leta iza kuyongera ikiringo kugira ivyinjijwe bibanze bihere.